Dzień dobry, jest jakaś 13, właśnie jestem w drodze i wstąpiłem do marketu, bo muszę zrobić parę zakupów i pomyślałem, że skoro mam 10 minut w markecie, to jest dobry czas, żeby go nie zmarnować, tylko Wam opowiedzieć pewną historię. Więc Wam opowiem historię za momencik, tylko sobie znajdę to, co mam kupić. Aczkolwiek tak sobie pomyślałem, że jedną z najfajniejszych rzeczy jest to, że człowiek ma wyobraźnię i można się natychmiast przenieść do jakiegoś innego miejsca i zrobić to w dowolnym miejscu na świecie. To jest chyba dosyć urokliwe miejsce, w którym można by to opowiadać, ale myślę sobie, że możemy znaleźć jeszcze jedno, które będzie bardziej odpowiadało temu, o czym chciałbym Wam opowiedzieć. To skoczmy tam. O! Moi drodzy, zdaję sobie sprawę z tego, że tamte okoliczności przyrody były trochę bardziej sprzyjające i było ładnie, ale tam wrócimy w następnym odcinku. Wirtualnie się przeniesiemy na łąkę trawę. Natomiast chodzi mi bardzo o to, żebyście zauważyli to, co się dzieje tutaj, na tym balkonie. Dlatego, że tam są ludzie, a chodzi w tym odcinku właśnie o ludzi. Chciałem Wam o nich opowiedzieć, bo to o nich będzie generalnie cała ta seria. Tak myślę przede wszystkim, albo raczej może o Bogu w nich i o nich samych. A zaczęło się od tego, że któregoś niedzielnego poranka poleciałem do Dubaju. We hold these truths to be self-evident, that all art is created equal, that it is endowed by its creators with certain unalienable rights, that among these are the right to be protected, the right to be shared, and the unfettered. Piszą tam, że 20 minut z Marszałkowskiej, a mnie powiedzieli, że to będziemy 5 godzin i 40 minut lecieć, więc nie wiem. Demand absolute determination and dominion over works of our own creation. We will not be restricted by the tyranny of copyright lobbyists, nor will we be denied the protection of the laws of our land. We seek not the destruction of the artistic landscape, but its development in the fertile ground of the digital age. Orthodoxy is the enemy of freedoms. Change their natural child. In this land of refuge from oppression, freedom of Szczęść Boże! mean freedom to share. One without the other. Szczęść Boże! To jest Kasia, pozdrawiam. Widzicie, bo dla mnie najważniejsze jest to, ja ciągle podróżuję, jestem co 3, co 4, co 2 dni w nowym miejscu, a to się za jakiś czas jeszcze bardziej zintensyfikuje i będzie tego jeszcze więcej, opowiem Wam, dlatego że moje życie się radykalnie zmieni. Ale to, o co w tym chodzi, czasem pytacie w ogóle, czasem to widzę w komentarzach na przykład, dlaczego ojciec tyle jeździ, gdzie ojciec tyle jeździ, czemu znowu ojciec jest w samolocie. Ja oczywiście jeżdżę z rekolekcjami, jeżdżę po to, żeby głosić Słowo Boże, ale dla mnie osobiście najważniejsze w tych wszystkich podróżach i w tych wszystkich jazdach i w tych wszystkich wylotach i przylotach i wszystkich kontynentach i tych innych tak naprawdę chodzi o ludzi. O to, że w każdym miejscu spotykam kolejnego człowieka, kolejną rodzinę, czasem w świetnym stanie, czasem w beznadziejnym stanie, ale mam okazję po prostu poznać ilość ludzi, jaką ja już widziałem w życiu. To się po prostu w głowie nie mieści. I tak sobie myślę, że w ogóle jeden z największych sensów życia, wiem, że to jest żadne odkrycie, ale to, co trzeba nieustannie przypominać, są ludzie, ludzie i ludzie i ludzie. I kiedy sobie myślę o ludziach, to nie chodzi mi o spotkania w takim sensie, że tam głoszę do kogoś kazanie, że głoszę komuś rekolekcję, że prowadzę jakąś konferencję. To jest oczywiście absolutnie istotne, ale to nie o to chodzi. Ja w tych wszystkich moich wyjazdach najbardziej lubię, w ogóle tak zazwyczaj wygląda mój dzień, że ja kilka godzin dziennie spędzam na rozmowach z różnymi ludźmi. Ja po prostu uwielbiam spotykać indywidualnego człowieka, jedną osobę.
Najfajniejsze takie spotkania są oczywiście zawsze w takich nieformalnych sposobach. W sensie wtedy, kiedy się z kimś usiądzie i kiedy się je. W tym wyjeździe właśnie absolutnie będę pamiętał po prostu do końca życia śniadanie, które zjadłem z Kasią. Byłem w stanie absolutnej po prostu nieużywalności. Nic mi się nie chciało i byłem trupem, bo to było rano, a jakoś bardzo późno poszedłem spać. Ale to śniadanie przy jajkach benedyktyńskich z awokado, zaraz to pewnie lukniecie. Słuchajcie, to w ogóle, to jest właśnie to. Historia, którą wtedy usłyszałem, to co mi Kasia opowiedziała, czego się dowiedziałem o jej życiu, to właśnie po to się żyje. Właśnie o to chodzi w życiu, tak mi się przynajmniej wydaje. Gdzie jest ta knajpa, do której jedziemy? Nad morzem. Nad tym morzem. Dobre śniadanko. Dzień dobry. Na plaży. Jest 9 rano i będziemy jeść śniadanie. Tam jest Kasia, która ma tam wszystko zrobione, przygotowane i pani zaraz przyniesie jakieś jajka, które podobno robią wodę z mózgu. Więc zobaczymy, jak będzie. Tutaj takie są okoliczności przyrody. Jakim żartem? Zamówiłem flatbreada, który normalnie jest zawsze taki, wydawało się, że będzie taki, uwaga, jest taki, czyli będzie po prostu na obiad. I tutaj jeszcze przywieźli jajka, oczywiście korka z toną ziemniaków, więc prawdopodobnie jak to zjemy, to już nic nie zjemy do jutra. Smacznego. Więc zjedliśmy właśnie śniadanie w tym Expectation. Tutaj proszę sobie zobaczyć, bardzo dobre. Gdybyście kiedyś byli w Dubaju, to bardzo polecam, żeby sobie tutaj zajść. Co prawda przydałoby się takie świetne towarzystwo jak tutaj z boku, ale no, w ogóle jajka są godne wszelkiej uwagi. Teraz jedziemy gdzieś na jakąś pustynię, więc zobaczymy, co z tego będzie, ale było naprawdę super, więc... W moim przekonaniu to jest tak, że każda historia każdego człowieka, gdziekolwiek on jest, kimkolwiek on jest, jakikolwiek jest, wierzący, niewierzący, dobry, zły, cudowny, piękny, brzydki, jakikolwiek, mały, gruby, wielki, łysy, to jest nieistotne. Każda historia każdego człowieka jest niesamowita. A najlepsze jest to, że jak się tylko z kimś chociaż chwilę dłużej usiądzie, a to najlepiej zrobić właśnie przy posiłku, bo jakoś mam wrażenie, że serca się otwierają wtedy, kiedy się je, to kiedy się usiądzie z człowiekiem, to zazwyczaj też pojawiają się strasznie ważne pytania, pojawiają się najważniejsze pytania. Takich wieczorów ja w swoim życiu mam po prostu setki, tysiące. I tak naprawdę sobie myślę czasem, że ja po to żyję. Gdybym miał być pustelnikiem, to jest bardzo piękne powołanie, bardzo zazdroszczę ludziom, którzy tak potrafią, ale gdybym miał być pustelnikiem, to bym się chyba po prostu pociął. Dlatego, że człowiek, jego oczy, jego historia, jego serce, jego ręce, jego patrzenie, to co on mówi, bycie z nim, to jest jedyne. To jest po prostu to jest najważniejsze. Usiąść do kolacji i rozmawiać, i jeść, i być, i rozmawiać, i poznawać, i kochać w ten sposób. No to o to chodzi, no. Chyba. Znaczy nie chyba. Na pewno. To jest w ogóle jedyna najważniejsza rzecz. No więc właśnie wstaliśmy z kolacji, jest jakaś 24 po rekolekcjach, jedliśmy z Kasią
i z Konradem. Były strasznie mądre pytania, w sensie trudne. Jak budować relacje z Bogiem, jak to się modlić, jak zrobić, żeby na stałe być tak w Panu Bogu umocowanym. No co mogłem, to odpowiedziałem, no. Och, to jest coś, o czym można by gadać godzinami. W ogóle uwielbiam gadać, szczególnie przy jedzeniu i przy ciszy o tym. Więc mam nadzieję, że to będzie miało sens. No, chociaż tyle. Teraz jeszcze krótki spacer i jedziemy. No, jedziemy gdzieś tam do domu, gdzie trzeba spać. No, więc to chyba tyle. To, co chciałbym Wam zostawić w tym odcinku, trochę mi się to już ściemnia i za chwileczkę będzie w ogóle ciemno, to chciałbym Wam zostawić tamten balkonik. W sensie tych ludzi, którzy tam siedzą i tych ludzi, którzy tam rozmawiają. To właśnie o to chodzi w życiu. Jeżeli mielibyście coś dzisiaj zrobić, w związku z tym, że obejrzeliście te kilka minut tego śmiesznego vloga, to weźcie za chwileczkę, wyłączcie komputer, wyłączcie internet. Strasznie fajnie, że posłuchaliście, ale wyłączcie to. Już więcej tu dzisiaj nie wracajcie. Weźcie się, rozejrzyjcie dookoła. Może teraz jak siedzisz, to weź się obejrzyj w prawo, w lewo. Może tam obok Ciebie ktoś siedzi, może to oglądasz gdzieś w jakimś publicznym miejscu. Może go nie znasz, może jedziesz w autobusie i oglądasz mi tutaj, siedzisz przed komórą i po prostu lumpisz się w komórę. Skończ to oglądać za chwileczkę, jak tylko skończę gadać i weź się obróć do człowieka obok i zapytaj, jak tam dzień. Albo coś taki smutny, albo coś taki wesoły. Zrób coś, w sensie zrób coś relacyjnie. Wyjdź do człowieka, spotkaj go. Kochani, to o to chodzi w życiu. Na tym będzie polegało Królestwo Niebieskie. Że będziemy z Bogiem i będziemy ze sobą na zawsze. Poznawać się, kochać się, być ze sobą, robić cudowne rzeczy. Przecież to jest w ogóle jakiś raj. Właśnie dlatego samotność to jest coś tak strasznie trudnego. Właśnie dlatego, kiedy człowiek jest sam, to w ogóle nie wiadomo po co żyć. Więc nie oglądaj już tych głupot, znaczy skądś jeszcze tam parę sekund, a potem wstawaj i idź do ludzi i bądź z nimi. Dlatego, że tak trzeba, no. O to przecież chodzi. Więc zakupy się zrobiły, można jechać dalej. Myślę, że spędziliśmy w markecie kilka sympatycznych minut. Mam nadzieję, że jak będę miał kolejne chwile wolnego w markecie, to opowiem kolejną historię. Pamiętajcie, żeby dzisiaj zwrócić uwagę na tego, kto jest obok Was. Byłoby super. Pozdrawiam. Tylko nie wiem, czy my tu idziemy? Nie tu. Nie tu, nie przyszliśmy stąd. No to będziemy się błąkać jak te dzikie owce przecież potem.